Alle Jahre wieder. Oh, mir sin ja schon wieder durch. Schon wieder Johr rum her. Schon wieder Johr rum. Weißt du, wann mer's sieht? An deine graue Hoor. Du, werd immer gräser, die Geheimratseck. Dreh dich mal rum, siehst du noch viel schlimmer. Ich, deswege hab ich die Kamera und net du. Ja, ja, das wird Aber schon wieder Johr. Guck mal, und ich bin immer noch so fit. Dicker geworden. Bissel dicker geworden. Aber ich wollt nur sagen, dass der Jojo-Effekt bei dir voll in Gang ist. Der ist gut, gell? Ja, aber da wo 2 Stunden. Schon wieder ein Jahr vorbei. Das ist jetzt ein zweites Mal. Das, na ja, mein zweites, genau. Und? Ist es immer noch so aufgeregt? Wie damals auch nicht. Super. Perfekt, passt wunderbar. Ja, du bist jetzt extra nochmal heimgefahren wegen dem Scheißsteck. Nö, ich bin über den Zaun gestiegen Was hättest du denn gern? und hab mir die Hose aufgerissen. Ja gut, da muss ein Loch sein. Ja, ja. Guck mal. Linkshänder oder Rechtshänder? Aber wie? Ich will keine Trommel. Wieder ein Jahr vorbei. Nett, man sieht mein Augering so arg drauf. Wir haben's eben schon gehabt. Ihr seid alt geworden. Alter. Also du. Fünf. Du bist alt geworden. Ich bin alt geworden. Ich bin voll am Arsch. Ich bin wirklich voll am Arsch. Das Wochenende war, ich hab das erste Mal kein Tourvideo gemacht, weil ich so erschöpft war. Du hast keins gemacht? Nee, normalerweise hab ich ja, wenn wir so ein Monster-Wochenende haben, hab ich ja immer Video gemacht eigentlich. Guck dir der Harry an. Der war Schicht, aber der ist blöd. Ja, der ist irgendwie im Training. Ja, wenn de Monchi siehst, sagst, man soll net so viel dumm babble. Der sieht gut aus, siehst du? Ich kann auch gut aussehen, aber ich will grad net. Will ich gar nicht. Ja, ich frag mich heute Abend noch. Ja, mach ich. Und wie war's? Dein Schollerock hat aus mir einen Assi-Mensch gemacht. Ich hab blank gezogen. Schade, dass ich das nicht gefilmt hab. Das haben mir alle Leute gesagt. Das ist jetzt ein Aufruf an alle, die da waren im Harmy-Zelt. Hat irgendjemand das gefilmt, als der Alex seinen Piep gezeigt hat? Hat es irgendjemand gesehen? Hat er wirklich seinen Arsch gezeigt? Aber volles Rohr, ey. Ich hab noch nie so einen roten Arsch gesehen. Die haben gesagt, was habt ihr euch do für einer in die Band geholt? Ich war doch mal asozial aus. Der war nicht haarig, ich hab gedacht, meiner, guck mal, meiner ist haarig, hab ich mal gucke. Also ich hab ehrlich gesagt, hab ich gedacht, was, es ist doch erst 5 Uhr, jetzt geht schon der Mond auf. Ja. Hier mitten im Zelt. Weiße Hai, ja. Der weiße Hai. Und jetzt steht er neben der Telefonzelle. Alter, ihr seid auch nicht besser. Genau. Ja, zwei Originale. Alex Franken, der Blankzieher von Bad Dürkheim und eine Telefonzelle. Ich steh bestimmt in der Presse drin. Ja. Feinripp, was Schollerock aus einem Menschen macht, wird die Überschrift sein. Genau. Er ist erst 2 Jahre dabei und schon zeigt er seinen Arsch. Das haben wir alle nicht geschafft. Das haben wir alle nicht geschafft. Nee. Das wollte ich schon immer mal machen, Alex. Echt? Du hast mir meine Show geklaut. Aber du hast das doch früher. Nee, du hast noch eine Unterhose. Nee, ich hab immer Unterhose angehabt. Ja, du hast recht. Hast du noch was auf deiner Karte drauf? Telefonkarte? Mensch, ich red grad mit, Entschuldigung, ich red grad mit meiner Mama. Hast du Telefonkarte? Ja, natürlich. Hast du noch was auf deiner Karte? Ja, warte mal, hier, meine. Ja? Ja, nee, es ist wirklich ganz schlecht. Hol mich mal bitte ab. Ja, die denken, ich helf noch mit auslade, aber nee, danke. Ja, bis gleich. Ja. Tschüss. Tschüss. Ja, tschüss. Und kommst du vorbei, holst Ja, ist alles klar. Ich hab noch ein bisschen was klar gemacht. Also ihr könnt schon mal vorfahren und ich komm noch. Wenn sie dich nervt, musst du einfach blank ziehen. Du Assi. Geil.